Cześć, witam wszystkich serdecznie. Dziś dowiecie się, jakie auto kupiłem i czy warto kupować uszkodzone samochody tego typu i z jaką pracą się to wszystko wiąże. Zapraszam. No i słuchajcie, takie auteczko kupiłem. Przywiozłem na lawecie wczoraj. Naprawdę wygląda ładnie. Auto w środku dość zadbane, fajnie wyposażone. Łopatki zmiany biegów przy kierownicy, kolorowe wyświetlacze zegarów i MMI. Dodatkowo webasto, pneumatyka. Samochód dosyć fajnie wyposażony. Generalnie autko prezentuje się bardzo ładnie. No i będę musiał zrobić w nim silnik i przejrzeć, co tam się dzieje. Słuchajcie, wziąłem się trochę za rozbieranie już silnika. No wygląda to wszystko nie najlepiej, no. Mnóstwo olejów w dolocie. Silnik ma bardzo dużo wycieków. Tutaj widać, że wszędzie gdzieś uszczelniacz chyba puścił i daje olej. I na tym pasku wszędzie mnóstwo wszystko zaolejonego brudu. W dolocie, tak jak mówiłem, olej, turbo zajeżdżone. Lata tam normalnie, wirnik lata na wszystkie strony. No generalnie no nie jest dobrze na pierwszy rzut oka. No, rozbieram dalej. No i tak rozbieram sobie pomalutku. Już nie będę pokazywał tego, jak ściągałem pas, przedni zderzak, bo to było już tyle razy w poprzednich odcinkach, po kolei, krok po kroku, jak co się rozkręca. Więc tutaj od razu przechodzimy do meritum. Już silnik mam troszeczkę rozebrany, wtryski, trochę od sprzętu. Turbina, stan petarda. Luzy poprzeczne i to dosyć duże, luzy wzdłużne. No i najdziwniejsze dla mnie jest to, ja mówię, mało widziałem, ale to jest strona dolotowa turbosprężarki. Zobaczcie, jak ona jest okopcona, tak jakby spaliny tu się dostawały. I tutaj też widać, że na tej muszli pompującej czy dolotowej, zobaczcie, jak tu jest brązowo, tak jakby przepalony olej, nie wiem jak to nazwać. No wygląda to dziwnie, nie? Dla mnie dziwnie, ja czegoś takiego nie widziałem po stronie dolotowej. No w ogóle z interkulerów zlałem ponad 200 oleju. To dla mnie było też niesamowite. Po prostu odkręciłem pierwszy interkuler, rurę zdjąłem, a tam normalnie olej leciał jak z silnika. Ale fajna sprawa się zaczyna przy kolektorach dolotowych z klapkami. Nie wiem, tutaj były ewidentne modyfikacje i powiem wam, że dla mnie niesamowita sprawa, bo ktoś zamontował te klapki i nie zamontował tutaj takich czarnych plastików, w których chodzą te klapki. Patrzcie, jak to lata. Nie trzeba dużo tłumaczyć, że to przy takich potężnych luzach miało prawo się urwać i wpaść po prostu do cylindrów, nie? No a wtedy to już katastrofa murowana. I ten samochód tak jeździł i ma oba kolektory tak zrobione, że to po prostu tak lata. No niesamowite. Warunki może nie najlepsze, ale powiem wam, udało mi się wyciągnąć ten silnik. Jak widzicie, skrzynię biegów zostawiłem, czyli półosie i wał, wszystko jest podpięte. Sama jednostka wyjechała z samochodu. No nie mam jakichś tam super warunków, zimno też jest ogólnie, bo zima przecież i temperaturę w okolicy zera, także średnio się robi, także troszeczkę czasu mi ogólnie schodzi na wszystkie prace. Samochód udało mi się wepchnąć na takie najazdy, które sobie kupiłem, także w miarę komfortowo mogłem sobie tam manewrować, że tak powiem. No i dostęp był w miarę do wszystkiego. Jak rozbierałem silnik na samochodzie i został mi tylko blok i miska, no to już można było to bez problemu odczepić od skrzyni i sobie tym wyjechać. Także za momencik będę oceniał stan silnika. No i mamy silniczek. Powiem wam, że no tak brudnego to już dawno nie widziałem silnika. Nawet ten, co kiedyś kupiłem po panewce, nie wyglądał tak źle. Bardzo zaniedbana jednostka, mnóstwo wycieków. Chyba cieknie dosłownie wszystko, co by mogło. Każdy simmering, jaki tylko znalazłem, był z wyciekami. Tutaj w środku już jest troszeczkę poczyszczone, ale tu było wiaderko takich różnych kawałków metali, smarów. Mnóstwo tego. Naprawdę no silnik stan opłakany. To tak lekko mówiąc. Rozrząd po zdjęciu pokrywy. Zobaczcie, że wszędzie tu są takie jakby nagary. Nie wiem jak to nazwać. Jest mnóstwo takiego syfu, przepalonego oleju. I taka różnica, nie? Jak się ładnie doczyści, to proszę bardzo, jak ładnie może wyglądać.
a jak kurczę wygląda w tym silniku. Głowica. Tutaj trochę przeczyściłem wałek, żeby było widać różnicę. Tak powinno wszystko wyglądać, nie? W miarę być troszeczkę może żółte od oleju, ale nie takie czarne. Zobaczcie, co tu się dzieje. Ten cały silnik jest w takim czarnym mega nalocie, który jest bardzo ciężko usunąć. Nie idzie tego usunąć żadnymi płynami do czyszczenia silników, ani benzyną. To trzeba naprawdę nieźle się namęczyć, żeby to usunąć. Rozpoczynamy czyszczenie i tak widzicie po lewej stronie tłok prosto z silnika, wyciągnięty jeszcze bez żadnego czyszczenia. Bardzo brudny, w wielu nagarach. I generalnie widać nawet po kolorze, że inny. Przypalany olej, a tutaj macie już po czyszczeniu takim wstępnym, bo to nie można powiedzieć, że to jest jeszcze na tip-top, ale takie wstępne czyszczenie pędzelkiem i już widać jaka jest różnica i jak się wyczyści, to można ocenić zniszczenia. Ocena części, tutaj ocenimy tłoki, bo de facto tutaj jest odpowiedź, dlaczego doszło do zatarcia silnika, tak mi się wydaje. Pogrupowałem je, tak jak chodzą one na wale, czyli pierwszy z czwartym chodzi, drugi z piątym i trzeci z szóstym. Do zatarcia panewki doszło na cylindrze trzecim. Tutaj widać, jak wygląda panewka. Już jest tylko sam metal tak naprawdę został i ona się obracała tutaj już w korbowodzie, więc to wszystko jest pozacierane. No uszkodzony jest korbowód, tutaj to wszystko jest powycierane, korbowód jest do wymiany. Tłok bardzo mocno, przez to, że było słabe smarowanie, bardzo mocno zniszczone te gładzie po bokach, które powodują zmniejszone tarcie, więc tłok jest też złom. Szóstka też jest niestety do wymiany, pomimo iż panewki nie były zatarte, to jak ten tłok się zacierał, one chodzą obok siebie. Jak widzicie tutaj on zaczyna chodzić na boki i niszczy korbowód współpracujący, więc ten korbowód jest też do wymiany. I co ciekawe, szóstka też słabe smarowanie, no i gładzie pozacierane na tłoku, czyli te dwa tłoki do wymiany na pewno. Tutaj na tych pozostałych wszystko było w miarę ok, pomimo panewki są, oczywiście są w bardzo złym stanie. Tutaj widać, jak już do miedzi doszło na większości. Ten samochód był długo jeżdżony, pomimo że już tam nie było ciśnienia oleju, tak mi się wydaje przynajmniej. No tutaj te gładzie po bokach nie wyglądają tak źle na tych czterech, więc one są w miarę do użycia. Natomiast pojawia się pytanie, dlaczego doszło do zatarcia. W moim tak ja mam taką, wysnuwam teorię, że na tym trzecim lub na szóstym lały dosyć mocno wtryski, przez to wydzielała się duża temperatura i było bardzo dużo nagaru, który spowodowały, że stanęły pierścienie. Na trzecim i na szóstym stoją pierścienie. Tutaj widać to dosyć fajnie, że pierwszy pierścień chodzi, trzeci chodzi, a drugi stoi. I to samo jest na trójce. I prawdopodobnie przez to dostawały się spaliny do układu korbowego i przez to mieszały się z olejem, co spowodowało, że w całym silniku jest ten taki bardzo zły, brzydki, czarny nagar, który jest bardzo ciężko usunąć, ale on też w pewnym momencie, jak już olej jakby wciągnął wszystko, co mógł z tych zanieczyszczeń, zaczął się grudkować. Tam bardzo dużo takiego dziwnego, takich grudek pływało, takich oleistych grudek czarnych, które zatykały kanały olejowe i tego było bardzo dużo właśnie w zasilaniu wału i panewek olejem, co spowodowało prawdopodobnie gorsze smarowanie i finalnie spowodowało, że na tym trzecim doszło do zatarcia panewki. To gdzieś taka moja teoria, natomiast ja się aż tak bardzo nie znam, jestem ciekaw, co wy o tym myślicie, także dajcie znać. No, wydaje mi się, że to stojące pierścienie na trzecim i szóstym to był ten gdzieś powód, który mógł się przyczynić do zatarcia panewki i tego, że ten silnik był w tak bardzo złej kondycji, co potwierdza jeszcze to, co powiedziałem wcześniej, że dosłownie z silnika w całości ciekło, wszystkie uszczelniacze na wale czy coś, wszystko było mokre, co znaczy, że w układzie korbowodowym no, było dosyć duże ciśnienie i wszystkie uszczelnienia wypychało. Także to też może być jakaś tam przyczyna tego, co tutaj się działo. Pompy oleju. To jest pompa, która pochodzi z tego zatartego silnika. I powiem wam, mam 3 pompy i byłem zawsze ciekaw, jak wygląda ten zużyty ołówek, czyli ten napęd zużyty pompy, czy to ma luzy. I rzeczywiście są jakieś tutaj wyczuwalne luzy, ale na wszystkich 3 pompach są podobne. Więc nie wiem, czy po prostu mam takiego pecha, że wszystkie pompy mam w takim samym stanie, czy one jeszcze nie są aż tak mocno wytarte, bo tutaj widać delikatny luz, ale
więcej palce się ruszają niż ten wałek oczywiście. Tu na przykład mam do porównania drugą. I to jest naprawdę takie, no wydaje mi się, że nie jest aż tak bardzo wyczuwalny ten luz. Ale możecie coś podpowiedzieć i ocenić. Ocena wału. Tutaj mamy wał z tego silnika, który zatarł się, tu jest cylinder trzeci, czyli widać, że no tutaj doszło do zatarcia. Tu mamy szóstkę. No i ogólnie nie byłoby tragedii, no ale widać, że no, tych wałów się nie naprawia, znaczy mi się wydaje, że nie powinno się naprawiać. Nie ma do nich nadwymiarowych panewek. Oczywiście są tylko te na takie napasowania do nominału, natomiast nadwymiarów nie ma. I nawet jeżeli by się dorobiło gdzieś w jakiejś firmie panewki, to te wszystkie czopy są utwardzane powierzchniowo. No i by trzeba było też poddać taki wał utwardzaniu, no bo samo zaszlifowanie tej na tym trzecim cylindrze, gdzie zatarło ten czop, myślę, że by nie wystarczyło, także w większości przypadków wały są do śmieci. Tutaj dla porównania macie wał, który kupiłem używany. Zobaczcie, jakie ma bardzo ładne czopy. Także wszystko jest pomierzone mikrometrem. Wszystkie czopy są w nominale, tak jak powinno być. Także jestem bardzo zadowolony. Jedynym mankamentem tego wału jest to, że tu na kole pasowym jest urwana jedna śruba tam w środku. Ktoś jak odkręcał, nie mógł odkręcić, się urwała. Ale dzięki temu ten wał został kupiony w bardzo dobrej cenie, bo około 500 zł zapłaciłem za niego, także był naprawdę warty swojej ceny. No bo jest w bardzo dobrym stanie, z reguły za takie wały płaci się pewnie około 1000 zł. To tyle mniej więcej. No i powiem wam, że tu na innych czopach widać, że on się pozacierał. Już tutaj normalnie czuć palcem, pomimo że one jeszcze w miarę ładnie wyglądają, to tutaj czuć normalnie palcem już rysy. Na tych na przykład to były te dwa cylindry 1.4 z tego co pamiętam, tak, to na nich już było miedź widać na panewkach no i to niestety odwzorowało się na czopach, więc ten wał już raczej nawet na innych czopach też nie byłby do użytku, byłby do naprawy, także to generalnie jest śmietnik. Głowice zrobione, polerka, że tak powiem, na lusterko zrobione są. Podobają mi się, są doczyszczone, jak sobie byście zerknęli. Tu mam latareczkę. Jak zerkniecie do środka, patrzcie, jakie ładne są, czyściutkie wszystkie w środku kanały. Naprawdę się tutaj tak napracowałem, żeby doczyścić tą głowicę. No, że jest kosmos, nie? Powiem wam, że jest dużo było roboty. Nad jedną głowicą 8 godzin czyszczenia. Około 8 godzin. Także mnóstwo pracy. Mam jeszcze do dotarcia troszeczkę zawory. Jak widzicie, zawory są wszystkie porobione. Przeszlifowane zostały wszystkie zawory. Luzy zaworowe są nieduże na prowadnicy. Także wszystko tam jest spoko. Jedyne co, to będę musiał troszeczkę pasty wziąć i przeszlifowane zawory będę musiał sobie troszkę podocierać. Mam tutaj sprzęcik, sobie troszeczkę popróbuję, bo jeszcze tego nie robiłem. No, dwie głowice, wał. I co teraz? I blok oglądamy. Blok został też zrobiony. Honowanie. Został pomierzony średnicówką. Ja najpierw pomierzyłem, żeby sobie tak wstępnie ocenić, co jest do zrobienia. I okazało się, że no tam jakiejś tragedii nie ma. Chociaż widać tutaj jakieś ryski, ale one są niewyczuwalne. Na jednym tym najgorszy jest ten cylinder, który był zatarty. To jest 4., 5., 6, to na trzecim zatarło panewkę. No to ten jest najgorszy, nie? Tutaj widać te ryski. I czy jest wyczuwalne coś? No takie... Jest jedna ryska dosłownie wyczuwalna. Ale gadałem ze szlifierzem i on mówi, że 30 lat pracuje w zawodzie i mówi, że to spokojnie, bez żadnych problemów będzie śmigać, aż będzie huczeć. On mówi, że tutaj nie ma w ogóle co robić, honowanie spokojnie wystarcza i pomimo, że widać te gdzie te ryski, to jest naprawdę nic, kompletnie na wszystkich tulejach nic nie czuć, tylko na tej jednej, na której przytarło, to jest dosłownie jedna ryska, taka, którą czuć palcem, nie? Tak delikatnie, ale to bardzo delikatnie ją czuć. Także w blok, powiem wam, już też podoprowadzałem, pomyty, wszystko będę pomału musiał składać. Chciałem wam pokazać też, że tak sobie organizuję pracę i wszystkie części w takich pudełkach. Tutaj mam na przykład wszystkie części od jednej głowicy. Są w woreczkach, śrubki poszczególne.
Wszystko, co jest potrzebne do danej głowicy, albo co było potrzebne, wszystko jest pogrupowane, żeby łatwiej się składało, wszystko zostało poczyszczone. Także dla każdej głowicy mam takie pudełko, plus jeszcze różne pudełka dla poszczególnych elementów do składania. Wtedy jak się wszystko poczyści, to później ten montaż jest dużo prostszy. No i pojawia się pytanie, czy warto kupić auto z uszkodzonym silnikiem? I odpowiedź jest bardzo prosta. Jeżeli sami tego nie robicie, a znaczy w sensie, że nie zrobicie sobie sami tego auta, to nie warto, bo koszta są potężne i nawet gdy wymienicie słupek na jakiś gotowy, zużywanego samochodu, to nie wiecie, w jakim on jest stanie. One pochodzą z rozbitych, przejeżdżonych samochodów, które też mają kupę tysięcy. Jeżeli będziecie sami robić takie auto, to ma to finansowy sens, natomiast jeżeli ktoś będzie Wam to robił, to już taki dużo mniejszy, bo koszta wtedy są bardzo duże, a jakość nigdy nie będzie taka sama. Jak widzieliście, nakład pracy jest potężny i jeżeli chodzi o samo rozbieranie, później przygotowanie, czyszczenie części, ocenę części i na samym końcu składanie tego wszystkiego do kupy, a i tak ryzyko niepowodzenia jest bardzo duże. Także gdyby nie było to moje hobby, to robienie czegoś takiego jest niezwykle ryzykowne, bardzo czasochłonne i kosztuje bardzo dużo pieniędzy, bo też wydaje się je na różne części. Także tak mniej więcej bym ocenił całą tą kwestię, czy warto kupować uszkodzone samochody z uszkodzonymi silnikami. Jeżeli robicie sami, warto, myślę, że warto. Natomiast jeżeli chcielibyście zlecić to komuś, to wtedy to już jest no, dosyć droga zabawa, a nie wiem też finalnie, czy zawsze może skończyć się osiągnięciem tej samej jakości wykonania różnych prac. Także tak bym to ocenił. Zapraszam serdecznie do oglądania kolejnych odcinków. Cześć, trzymajcie się.